Ettemõte. Tere kõigile Ettemõtte podcasti kuulajatele. Taavi Kotka, Hendrik Roonemaa on stuudios. Tere Taavi. No tšau. Teeme siis sellist drooni/tehnoloogia saadet, mis on otsapidi seotud või väga suuresti seotud Ukraina ja sõja ja sellise lahinguvälja innovatsiooniga. Natuke rohkem kui aasta aega tagasi oli meil külas Ragnar Sass, kes on silma paistnud Ukraina rindel alguses sellega, et korraldas hästi suurel määral humanitaarabi ja üldse abi viimist siiani korraldamine, aga siis mingil hetkel hakkas Ragnar tegema Darkstari nimelist investeerimisfondi, mis osaliselt proovib seda, või mingis osas proovib seda Ukraina sõja innovatsiooni ja eelkõige vist drooni innovatsiooni idufirmade kujule keerata ja sellest midagi ehitada. Ja siis nüüd sel suvel teatas siis Eesti Kaitsefond ehk põhimõtteliselt riigiraha teatas, et panid ka 10 miljonit Darkstari, et sellesse valdkonda investeerida. Ja me teeme siis pärast natuke rohkem kui aastat Ragnariga täna ülevaate sellest, mis aastaga juhtunud on. Et tere, Ragnar Sass. Tere jälle, hea on olla tagasi ja rääkida elust metsas. Koduses stuudios, jah. Meil on Eestis juhtunud siin vahepeal nii palju, et mõned droonid, ma ei mäleta, kas need oli 1 või 2, aga midagi on kuhugi siia Eestisse alla potsatanud, eks ole, mis ei olnud meie oma ja tuli ikkagi üle piiri ja poleks pidanud siia tulema. Ja teine asi, mis tuleb lähiminevikust meelde, on Taavi Kotka nimeline kurjakotka drooniõpetuse programm, ehk me oleme nüginud seda, me oleme ühest küljest näinud, on ju, et need droonid on päriselt tõesti olemas, on ju, ja et nad päriselt tõesti siia Eestisse võivad jõuda, ja teist küljest me oleme natukene ühiskonnas nüginud edasi seda nagu teadmist, et äkki nagu uue põlvkonna riigikaitse võib olla päris palju droonidega seotud. Ma ei tea, Taavi, paranda mind, kas on mingid suuri asju? Kõvasti on, ma arvan, et sa ikkagi kratsisid meid täitsa valed jäämäge praegu, et mis on kõige suurem asi? Ma arvan, esimene, mis ma peaksin võib-olla äkki andmagi Ragnarile sõna pigem just selle koha pealt, et minu meelest nagu väga suur hüppe on tehtud droonitõrjes. Üldse Ukraina ise on õppinud paremini alla laskma kõike, mis lendab, on ju. Aga ma mõtlen just Eesti aga seda tuleb ka nii-öelda jupi haaval hakkab see jõudma ka meie nii-öelda kaitseväkke, eks, on ju. Ja Anna, sul on parem pilt sellest kõigest. Ma arvan, et mis on nagu positiivne on sellega, et täna ma näen, et Eesti on liikumas Euroopas kõige kiiremini, et Eesti kaitseväega reformida uutele oludele. Sest meil on ju alates 1. juunist või juulist eraldi osakond Eesti armees, mille juht on Ivo Peets, mis tegelebki sellega, kuidas neid reforme luua ja seal ei ole mitte plaanid, vaid seal on selgelt juba edusammud nagu nädalate kaupa, mis seal tehakse. Et selles mõttes nagu selle koha pealt on toimunud tohutu liikumine sellega, et ohust saadakse aru ja selle ohu ütleme, riskide allaviimisega tegeldakse. Ja samamoodi, et just nimelt, et võib-olla suurim muudatus nüüd sellise 12 kuuga ongi, mis sa oled maininud, et kui täna on meil punkti, kus rindel on 80% sellisest nagu lahingust tihtipeale toimub droonide kaasabil, tõsi oluline, et inimesed juhivad neid, siis on kõige kiiremini arenenud, ütleme vertikal minu jaoks on nad täna just nimelt siis need droonid, mis teisi droone jahivad. Ehk siis nagu me olemegi jõudnud täpselt sellisesse nagu robotid ajastusse, kus siis nagu täna küll mõlemalt poolt drooni juhivad inimesed, aga on esimesi case, kus siis juba Vene poole pealt näiteks lendab Shahed, kus on sisestatud tal sihtmärk kätte, sisuliselt liigub ikkagi poolautomaatselt ja Ukraina poole pealt liigub teine droon, mis on tuvastanud oma vastase ja siis nad üritavad üksteist üle kavaldada. Ehk siis me oleme jõudnud selle 12 kuuga punkti, kus droonid loomulikult domineerivad, aga me näeme selgelt robotite esimesi selgeid tugevaid jooni, et meil on käes robotite sõda. Kui palju see seda sinna juurde veel see, millega vist ka Allan tegeleb, Martinson, et sõna otses mõttes sul on dünaamilised üksused üle riigi laiali ja saadavad sõnumi sisse, et näed, sinu suunas tuleb nüüd objekt, on ju, objekt automaatik võtab ise objekti nagu sihikule ja põhimõtteliselt sa nagu, ma ei tea, võib-olla ainult see, et sa nii-öelda armid või võimestad selle kuulipilduja, aga ülejäänud teeb juba robot ise ära, et jälgib seda lendavat objekti ja toob ta alla. Ettemõte. Roonemaa ja Kotka idupodcast.
Henrik Roonemaa ja Taavi Kotka räägivad igal kolmapäeval sellest, kuidas Eesti 1000 korda suuremaks teha. Ettemõte